Yaꞈ teˇ g'aˇ, a pi a, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ awˬ puˍ teˇ maˬ k'awꞈ hk'a leh k'oˆ maˍ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ puˍ chi g'a kaˇ k'o na yuˬ leh henˇ yuˬ mehˍ. Teˇ pawˆ htaˇ le, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Mehˇchawˇma oˇ ve mawꞈ k'aw peh jaˇ leh, yawˇ yaˇ paˍ shu heuˆ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ. Oˇ ve mawꞈ k'aw peh jaˇ leh awˬ yaˇ paˍ shu heuˆ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ. Hk'e te teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi hk'e gaˬ leh awˬ yaˇ paˍ oˇ awˬ miˇ ma ca toˇ ve ceˇ. Awˬ miˇ ma ca toˇ leh yaˇ miˇ ma oˇ ve, yaˇ miˇ ma oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ e cawˬ k'o ngaˬ nawˬ maˇ heuˆ, nawˬ e geh chehˇ k'o ngaˬ maˇ heuˆ, nawˬ haꞈ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ e ngaˬ hk'aˬ hk'e te kaꞈ te a, nawˬ ngaˬ heuˆ laˇ k'oˆ ceˇ. Maˇ heˆ leh, nawˬ e maˇ taˍ leh k'oˆ piˇ kaꞈ, ngaˬ e a taˍ ve ne, nawˬ heuˆ laˇ k'o nyi haˉ teˇ geh chehˇ leh muiˬ caˇ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e te pa taw, yawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ leh dawˇ nyi ceˇ. Nawˬ e hk'aˬ hk'e te leh, nawˬ e chi aꞈ g'a ponˬ tuˬ ve k'oˆ leh dawˇ nyi jeˬ daꞈ ve ceˇ. Jeˬ daꞈ leh k'oˆ ve ceˇ, awˬ miˇ ma dawˇ tawˆ la ve, nawˬ e a k'awˇ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ te a leh awˬ hk'e, k'awˇ k'oˍ lonˉ awˬ hk'aw yawˇ zuhꞈ muiˉ k'ai hk'awꞈ nawˉ, a yehˉ te a teˇ paˉ tsuhˇ leh keu a ceˇ. Tsuhˇ keu a chi hk'e te a, chi hk'e te a leh oˇ chaw tuˍ hpawˇ suhˆ hk'a dehꞈ hkaˆ leh awˬ kaꞈ te leh te leh, taˇ hkuiˉ k'o nawˬ e zuhꞈ muiˉ k'ai hk'awꞈ nawˉ k'o a yehˉ tsuhˇ leh, oˇ chaw tuˍ hpawˇ nyi haˉ suhˆ hkaˆ te ve hk'oˆ te ve leh ca tuˉ hpehˇ piˇ a hk'e k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ jeˬ daꞈ ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh teˇ pawˆ lehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma, awˬ miˇ ma hkawˇ na ve naˉ, awˬ e a k'awˇ k'oˍ te ceˇ. Awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ hehˉ puiˉ hk'aw suhˍ daꞈ k'awˇ k'oˍ te ve, k'awꞈ leh hk'a dehꞈ te a ve ceˇ. Te a leh awˬ hk'e oˇ chaw tuˍ kuiˬ awˬ kaꞈ suhˆ hk'a dehꞈ kaˇ leh suhˆ kaꞈ awˬ htaiꞈ awˬ htaiꞈ awˬ kaꞈ awˬ kaꞈ k'awꞈ te leh, oˇ ve suhˆ oˇ ve tuˉ awˬ hk'oˆ a yehˉ tsuhˇ te tuˉ hpehˇ k'oˆ daꞈ ve pa taw, taˇ hkuiˉ gaˬ leh k'awˇ k'oˍ tsuhˇ k'awꞈ la leh oˇ suhˆ tuˉ kuiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ ca gu te leh, teˇ pawˆ lehˬ yawˇ nyiˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te le, awˬ e zuhꞈ a laˇ ceˇ. Zuhꞈ a laˇ leh yawˇ nyi te a teˇ paˉ caw tsuhˇ ve leh, mawˇ chaw tuˍ kuiˬ awˬ, chaw tuˍ kuiˬ awˬ hk'aw oˇ suhˆ kaꞈ te ve awˬ hk'oˆ a yehˉ tsuhˇ te ceˇ. Tsuhˇ te leh meh, tuˉ hpehˇ veuˬ te a leh meh, miˇ oˇ ve faˆ hkiꞈ leuˉ ve law ceˇ k'oˆ ve, faˆ hkiꞈ leuˉ ve, awˬ miˇ ma k'oˆ piˇ ve awˬ hk'e, nawˬ ca k'awꞈ yuˬ e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ yaˇ awˬ hpawˇ mawˇ k'oˆ piˇ, nawˬ ca k'awꞈ yuˬ e ne k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ mawˇ k'oˆ, awˬ miˇ ma k'oˆ ve ceˇ, nawˬ ca k'awꞈ yuˬ e hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ chaw nawˬ e yaꞈ shaw aˉ k'o nawˬ nawˬ e yaꞈ hpehˇ tawˆ la k'oˆ ceˇ, maˇ te k'oˆ ceˇ. Teˇ pawˆ awˬ miˇ ma nawˬ k'oꞈ e, ngaˬ nawˬ k'awꞈ k'oꞈ e leh, ngaˬ k'awꞈ k'oꞈ leh ca yuˬ e k'oˆ ceˇ. Hk'e kaꞈ maˇ hpehꞈ, ngaˬ chaw tuˍ hpawˇ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ a k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh teˇ pawˆ lehˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ suhˍ daꞈ leh k'oꞈ e ve ceˇ. K'oꞈ e leh, aˉ hk'aw gaˬ leh, aˬ miˍ faˆ hkiꞈ hk'a dehꞈ yuˬ laˇ leh, a kuiˉ hk'a dehꞈ yuˬ laˇ leh, oˇ k'awˇ k'oˍ aꞈ tuˉ hpehˇ a dawˇ a ve yawˇ nehˬ dawˇ a ve k'ai ve. Oˇ teˇ g'aˇ yawˇ nehˬ k'oꞈ e hk'awꞈ nawˉ a pi tsuhˇ nawˇ la leh, chaw paˉ oˇ paˉ hpfuhˆ nyi kaꞈ kiˇ a te laˇ ve ceˇ. Hk'e te tawˆ e maˇ gaˬ, mvuhˇ hpeˇ awˬ caꞈ taˆ piˇ a leh, k'awˇ k'oˍ aꞈ keu laˇ ceˇ. A pi yawˇ kawˆ jaˇ leh le a yehˉ tawˆ e sheˍ leh hk'a dehꞈ, yawˇ suhˆ kaꞈ kaˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu sheˍ leh, k'awˇ k'oˍ kaꞈ hk'a dehꞈ, hk'a dehꞈ k'awꞈ gu hoˉ a ve yawˇ nehˬ te a ve hk'e te leh yawˇ hpaw e ve ceˇ a pi tsuhˇ. A pi tsuhˇ hpaw e leh, chaw oˇ teˇ caˇ tsuhˇ k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Aˬ miˍ yuˬ a leh g'awˬ tuˉ keu piˇ a leh htoˇ toꞈ toꞈ daꞈ ceˇ. Aˬ miˍ oˇ ve k'awˇ k'oˍ g'aꞈ toꞈ peuˬ e, chaw oˇ teˇ caˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ daꞈ le k'o, htoˇ, oˇ ve ma tsuhˇ hk'e k'oˆ ceˇ, nawˬ e mehˍ zuhꞈ hk'a jaˇ. Aˬ miˍ tuˉ piˇ a kaꞈ a leuˉ kaꞈ haˉ k'oˆ a pa teꞈ tsuhˇ kaꞈ haˉ hk'aˇ pa suhˍ hk'e te suh law le, nawˬ e mehˍ hk'a kaꞈ haˉ hk'aˇ a pa le, zuhꞈ meuˉ k'a ve kaꞈ suh kaꞈ teˇ kaˇ le k'ai law k'oˆ ceˇ. A pi oˇ hk'e te leh suh maˇ heˆ. Oˇ hk'e te leh yawˇ hpaw tawˆ e ve ceˇ, g'awˬ hpaw tawˆ e leh, mvuhˇ htiˇ la leh oˇ hk'aw hk'oˆ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'o cawˬ tcuhˉ pui suhˍ k'oˆ ve, tcuh buiˆ k'o meh la ve le, awˬ k'oˍ awˬ k'oˍ te leh meh la naˆ tawˆ meh ve, oˇ ve shaˉ mvuhˇ htiˇ leh shaˉ la, shaˉ leh duˆ pfuhˇ leh, oˇ, aˬ miˍ awˬ jaˇ g'aꞈ yuˬ g'a la k'o yawˇ hkuiˉ ma laˬ k'o dawˆ pehˍ la dawˇ leh, dawˇ leh pfuhˇ leh oˇ haˉ k'oˍ hk'aw ca loꞈ e leh oˇ lehꞈ ve ceˇ. Oˇ lehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ hk'aw k'oˍ hk'aw chehˇ a htaˇ, chaw hk'awˇ teˇ moˍ lonˉ shu mawˇ ca dawˆ yuˬ laˇ leh oˇ haˉ k'oˍ meuˇ awˬ ca pehˬ daꞈ law law ceˇ. A pi chi awˬ chaw shaˉ hehˍ kaˇ leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ kawˆ jaˇ, yawˇ kawˆ jaˇ leh, tcuhˉ pui suhˍ oˇ ve teˇ suhˍ teˇ suhˍ shaˉ lehꞈ ve ceˇ. Teˇ suhˍ nyiˇ suhˍ shehˆ suhˍ awˇ suhˍ ngaˇ suhˍ g'awˬ g'aw 10 suhˍ hk'a gaˬ g'aw ceˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ceˇ. Chaw hk'awˇ naˍ paw kuˉ ceˇ k'ai ve ceˇ, coˇ hk'aw chaw kaˇ leh le. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw ceˇ. A pi chi teˇ suhˍ nyiˇ suhˍ shehˆ suhˍ awˇ suhˍ k'awꞈ g'aw, 10 suhˍ k'awꞈ g'aw gaˬ-oˬ kaꞈ, oˇ hk'e 10 suhˍ k'oˆ a k'o, chaw hk'awˇ k'o naˍ paw kuˉ ceˇ k'ai ceˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw sheˍ ceˇ a pi chi. Teˇ suhˍ nyiˇ suhˍ shehˆ suhˍ awˇ suhˍ ngaˇ suhˍ hkawꞈ suhˍ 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 hiˉ k'awˇ suhˍ k'awˇ suhˍ 10 suhˍ, 10 suhˍ. Hk'e te leh, Tcuhˉ pui suhˍ chi hiˉ ve teˇ suhˍ g'awˇ lonˉ lehꞈ cawˇ le naˍ, uiˍ lonˉ ve teˇ suhˍ g'awˇ lonˉ lehꞈ cawˇ le naˍ, a pi k'o chi hk'e k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te chaw hk'awˇ awˬ moˍ oˇ ve awˬ hk'e awˬ hoˉ lonˉ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ law ceˇ. Chi hiˉ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ law ceˇ. Po htawˇ cawˇ chaw chehˇ ve law, kawˆ jaˇ ngaˬ hui htaꞈ tiˉ pehˍ la tuˬ law k'o, chaw hk'awˇ awˬ hoˉ lonˉ pawˆ tawˆ e leh, awˬ taꞈ pehˇ hk'a peuˬ kaꞈ pawˆ tawˆ e hpu hk'e suh hk'e g'a-oˬ. Haˉ k'oˍ mvuhˇ awˬ baˬ piˇ leh a pi k'o tawˆ la leh, shu yawˇ shawˉ naꞈ yawˇ loꞈ e htaˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yawˇ tawˆ la leh hpu hk'e suh hk'e hpu suh hk'a biˇ oˇ haˉ k'oˍ mvuhˇ hpawˇ law ceˇ. A pi tcuh a, hk'a dehꞈ g'awˆ pfuhˇ veu leh, oˇ ve hk'aw loꞈ e leh, daꞈ jaˇ ve yehˬ vuiˬ chehˇ ve ceˇ. Vuiˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw oˇ teˇ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ haˍ g'awˇ la ve ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ yawˇ nyi yehˬ k'a taˍ maˇ caˇ caˇ awˬ e yaꞈ te maˇ na leh, maˇ g'a caˇ leh awˬ g'aˇ ca ga leh teˇ awˬ hkuiˉ ma ca te tuˉ leh awˬ pi aꞈ mawˬ a ceˇ. Lawˇ pfuhˍ, oˇ ngaˬ k'ai leh, ca te tuˉ g'aˇ ca ga na ga e kuiˬ oˇ meh, cuˇ yehˬ daꞈ yehˬ jaˇ meh chehˇ a mawˬ maˇ nawˬ e yaꞈ shuˍ jaˇ k'oˆ ceˇ. Ngaˬ e awˬ nawˬ tuˉ pehˍ ve hk'a te cawˬ k'oˆ ceˇ. Nawˬ teˇ pawˆ ca k'awꞈ jaˇ nyi nawˬ e tehˬ tehˬ yoˬ k'oˆ ceˇ. Ca jaˇ nyi kaꞈ yawˇ awˬ e k'oˆ maˇ haˆ ceˇ. Chaw oˇ teˇ hk'oˆ teˇ co-e ma ve g'aˇ ga lehꞈ suh ceˇ. Awˬ e aꞈ maˇ haꞈ leh, awˬ e aꞈ maˇ nyi gaˇ pa taw, awˬ miˇ ma tiˉ haꞈ ve pa taw, awˬ e aꞈ hpawˆ mehˍ ve awˬ e aꞈ maˇ nyi gaˇ. Awˬ hkuiˉ ma tcuh kaꞈ awˬ pi aꞈ maˇ nyi gaˇ ve pa taw, yawˇ teˇ co-e g'aˇ g'a ga lehꞈ suh ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ mehˍ. Chaw mawˇ aꞈ hpawˆ mehˍ k'oˆ lehˬ, maˇ g'a caˇ mehˍ. Chaw mawˇ ve awˬ bon G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon kaꞈ chaw mawˇ kaꞈ G'uiˬsha keu a piˇ maˇ g'a k'o, teˇ co-e ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ la ceˇ mehˍ. Awˬ chaw mawˇ aꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ.